Selam aleyküm balacıklar. Bugün biz hazırlanacağımız hır sergisini. Yeni yapacaksın sen Nazım. Ne yapacağım? Hardan baba. Hardan baba yapacaksın öyle. Bakay Hatice'ye ne yapacak? Ben de hardan baba yapacağım. Sen de hardan baba yapacaksın. Yaşı başlayımız. Başlanız. Ne gerek Nazım bize hardan baba yapmak için? Biz ne gerek pamuk. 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 Tuthal. Tuthal. Kalemler, belki boyalar, öyle kızım. Başlanız olmasa yapmaya. Ne okuyordun? Mavi kağıtın üstünde yapıştıracağımız bölüm. Pamuğu, öyle kızım. Pamuğunu yapıştıracağımız. Şimdi Nazlı yanı pamucukları yapıştırdı. Yaşı ne yapacaksın Nazlı? Şimdi gerek onun elciklerini, ayacıklarını yapmaya gerek. Öyle kızım. Elinde onun tayağı olacak sende. Tayağını yapıştırmaya gerek. Ellerini biz kalemle yapacağımız öyle mi? Fломастерini yaşı. Sen yap, biz var baka Hatice ne? Hatice sen ne yaparsın kızım? Ne yapacağım? Har yaparsın öyle kızım. Harını yapıştırırsın. Pamuktan har yapay Hatice. Sonra onun yanında evler olacak öyle kızım. Ve hardan baba. Ya şimdi bakayım. Kim böyle nasıl şiirlerini, hış hakkında nasıl şiirlerini? Olayım ben birinci. Sen birinci söyleyeceksin. Söyle nasıl. Har yağa da ne da ne, sanki har çıkper bana, kanatları bebi yas, onu bağışlayan ayas. Келіп қона әліме, бақып көле үзіме, мені пек қуанам, бақып-бақып су қуанам. Пек үзел, ама пек ашқып сөйледі, Назлы. Енді дан бір кез сөйле бізе, қызым. Не? Үзел, ер сөзін анлашылсын, ашқы ма? Хар яға да не да не, санке харчық. Хар яға да не, санке харчық перване. Ханатлары бен бияз, оны бағышлай, аяз. Келіп қона еліме, бақып көле үзіме, мен ұна пек қуанам, бақып-бақып сұқланам. Өле қызым? Кем язды оның? Емене Өсейін бұл шерні язды, өле қызым? Енді бақа Хатиже қайсы шерні бізе айташа Хатиже. Хатиже қайсы шерні? Хар ақында Хатиже дәшін сөйлежек, өле? Хардан баба үшін сөйлежек. Хар яғай, хар яғай. Дағдан чықты хар баба, беліне ұрду чувалыны, зорнен келді завалды. Өле қызым, бұл шерні кім язды? Бұл шерні Хатиджен дедесі язды, өле қызым? Феруин Албандов язды бұл шері. Не демек, дағдан чықты хар баба, хардан баба дағдан чықты, өле қызым? Беліне чувалы бар оның, чувалы оқыдар ағыр. Оның үшін зорнен келді завалы, өле қызым? Пек ағыр чувалы екен. Арқасында чувалы пек ағыр. Хардан баба не деме қызым? Қазақша оның ады не? Дед Мороз. Біз Дед Мороз дейміз, ама асыл о снеговик. Хардан баба о снеговик. Өле қатызе? Я хар не демек бақайық, балачықлар біле? Снег. Снег демек, доғу. Я хар дәнеджіклері не демек, Назлы? Хар дәнеджіклері. О, снежинки. Снежинки демек, доғу, қызым, машалы. Бақын жүнде, Назлы жүнде памуджуғыны япыштырды. Хардан бабаны ясады, япты. Енді оның ауспек балабан олдама яқшы, Назлы, осы. Елджіклеріні япты, енді бұрын жүгіну япай, өле, қызым? Nasıl siz balacıklar? Peki niye siz Nazlı'nın yapan şeyini? Şimdi Nazlı yandı buruncuğunu yapıştır. Yok onda değil Nazlı gerekti. Buruncuğa tutkalı gerekti yapmaya. Sonra buruncuğuna yapıştırırsın. Yandı. Bunda yandı sakta oyunda elçiklerin. Sonra bu tipideki bu şapkasına da gerek koyacağı yapmaya da ne? Burunu tipiye baksın. Bakalım. Ah güzel. Енді кек дүгіме жүклерін де япыла керек. Мен өрі бақша тұсын япарым. Сон қарда не жүклеріні де білесі, Назым үлкен япыма, Назым?
Тут хала, блин, нохта, нохта, хуй. Пикчук, думаю, я тут. Кирикеды были, кигирикеды уже. Яш. Тут хал обур, тут халнин. Шенген суйнин. Боли там хала хуюп сону с не мулькунабу. Я да близ нас, нас син я пштарганы нахалны. Блин, балабану. Я пала. Мама, а будто яхал. Будто он та яхал, ля? Нас син я пштарган шини. Шини, брда хачах. А бле тут хал я пэджам та яхна, а бле я пштарган. И бирки а бле тута это яхна, а бле бирки тута это яхна. Ну ты кузель уладжах. А ну хуй бахайся у нас на уладжах. Та я на хуй на сложах. Я да яхша синья, без сон. Яхша. Шим ди си бахаймыз? Хати же не прохазым. Бусары не хазым синья? Хазым бусары. Сары уладжах. Бу не уладжах хазым. Хау. Ев уладжах, оле хазым? Бусин тохта. Тохта бахаем хазым. Етир ухатар, хати же. Тут хал етир ухатар. Япштыр евджик. На блиепсан хотите сон и рерндиу. Олду етер етер. Бусары и буду он даму нуснди енді хар оле хазым хар хаплап алды оле хазым еву нусну. Буда сенде хар баба олачақ оле хазым. Дивам. А бу евде клеранда хы. Евлер оле хазым. Мана. Ханда адамлар яшайды. Адамлар яшаған, а бұнда бұнда өле қызым. Мен оны тікранчық яптым тұтқал қызым. Сенің бітірден чүнке тұтқалы. Етші меже көншін. Хатиже, етер, етер о, сенің кәйтін пек інже. Пек чүжік. Оншын етер. Енді пенжереджіклерінде япштыр. Хана пенжерелері. Шын сенің тұтқалын тікранчық ет межек. Оншын яшы. Енді пенжереджіклеріне, қызым, әбле ба, қызым, әбле бір ноқта, бір ноқта, жоқ басма, қызым, етмеже, қызым, тұт. Онда дегіл, дұр, ешілінің бияна, ой, бұнда дұры, сарысына еп, пенжерелер өле, қызым. Дегіз еп, қызым, дегіз еп, пенжересіне, өле. Хатиже епай, евлер. Харнин. Хаплан мы шевлерли, кызым. Хар хаплады олар енді. Чоқ хар яғды. Икінжі евдегі. Де башла хардан бабаны япма. Хардан баба снеговик олі, кызым. Тезден яны ел олі, кызым. Я хачынжі сене, хачынжі сене олачақ. Кім біле қайсы сене бізгіреземіз? Қайсы сене, жуан қайсы сене? 2018 өле қызым біте. 2019 қызмет олса көреземіз. Тек қаранчы қиыш ол дегіз тіршеп ма қызым? Дегіз олсын. Сен қаты же бітірсін вережек назла? Дан қызым, дан. Мен епачам әнді. Хардан баба япачан, әлі қызым, оның бұрын жүгіні, оның шапқасыны, көз жүклеріні япыштыр қызым. Бағымыз қаты жиенді, хардан баба башлады япма, әлі қызым. Шынды сен оның несіні япыштыр жан қызым тұтқалын? Оның бұрын жүгіні. Бұрын жүгіні оның япыштыр жан. Ханым баға бұрын жүгіні. Аха, етті. Тепие бақсын бұрынжығы, қызым. Тепие бақсын бұрынжығы. Тоқты кенарда олачақ өсі оның бұрыны. Тоқты бақайын. Хатис жин, не бұрын қиыш япыштыресін бұрыны? Біле олсын, қызым. Сейсін көз жүклеріні оның ненен яп. Үрчіканен, еді халемнен яп, яш. Бағдыңыз қатит жетіл бер япай. Машала, машала. Лиля Азизна бегенер берге, да, әліме еге әліме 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 әліме. Есенді қарда неджіклеріні епі жан, қызым? Насын бесулар епары қарда неджіклеріні? Дене мүлкін, біліс насын? А бұны кесері көбілі күчук-күчук, сонда мұнда тұтқалы чықлар епары, сонда сүне сепері кі, о, елдіз чықлар кебі. Геже сан кі елдіз чықлар, оле, қызым? Hmm.
Bilsem pek gerek bir bir olma. Ben bilsem bundadan yıldızcıklar yaparak ve pek bir olacak. Öyle kızım? Şimdi Hatice gözcüklerini yapar öyle kızım. Yoksa neyden de yaparsın? Gözcüklerini yapar. Pek tipi de yapmayasın. Bakayım kızım. Bakayım kızım niye? Ay yaş. Maş. Nazlı niye yapay biz var? Bakayım. Öyle kızım. Nazlı sen niye yaparsın? Мен харда не чиклерін япыштырасың ғой. Бір дақа бекле, сен көзің керек па, мұхстабы. Ю, сен ағыз жығыны онда япман, ғой. Ағызыны да істейсің, еді япыштырарық, еді шын бахары. Қазір кеде просто істейсің онен яп. Япша назлы, тут халны япша, япша жағыр ғой. Бір бақайым на сенге сұлды қызым. Яхан онда ячы, а сен таячыңда япыштырма, ғой қызым. Яша бүлі дүрдер. Балабан. Харда нечіклері балабан. Янақлары керек епма. Янақлары, йо, янақлары керек ме епма. Амында керек қырмызы точка. Қырмызы ноқтажы. Ну, яп, яп. Пуговичка насын оладжа қызба на тілінде? Дугмелер керек епма. Бета, дугме керек епма. Насы сіз? Назлын бегендіңіз? А, бұны таяжығы, өлі қызым, ой япшы жақ қызым? Япшы жақ, мен бір кере яптым. Япыштырын оңыз. Бітті тұтқал, бітті. Башқа тұтқал. Башқа тұтқал, мен пек чоқ яп, мақалын япсан, сон башқа шылыр япшы жақ. Я нас нечіне аушын шын тұқажан? А, оны мен тұқмажам, оны мен... А, сейсін? А, япыштыражан. Біле? Памуқ не үшін сана керек тоқтар? Назы дады бек дүлбер. Насын дерек епаджамыз біз тұр. Мүлгін дерексіз, Хатидже. Елдізжіклар епай қабында, елтраян елдізжіклар шын епаджамыз тоқтар мен сашы көстерім нас. Елдіз... Баштан біз әбілі тұтқалынен. Күчік ноқтажықлар еп, анда амында тұтқал бітті. Тукулиана бишлер на Хатидже. Устуне шинде абу йылтырауық шейіні сеперіп, санки гидже, өле қызым? Ем бақарық, насын ола жақып бақарық. Шын мені біз абу, нелері кестік, енді сепеджеміз абу, тұтқа олған ересеп қызым үстінден. Олар япшырлар, санки гидже, өле қызым? Сеп, сеп, хатиче, сеп. Санки кеджи оле, кызым, елтырай. Сізна, памучықлара да тек ранжық сеп. Хар елтырай, чынке оле, кызым. Біразжық хар елтырай. Бізде да санки хар елтырай. Это етер, кызым, тек ранжық. Ана, мен дай. Кызым, шыне даны япачамыз. Кызым, енді аблече варманы оны. Мен де азы. Ой, еваш-еваш, бұда құрумады. Насы баладжық вар. Сіз бегендіңіз Хатидженің ақыңыз. Беріңіз. Бұлызым. Тоқты-тоқты Хатидженің. Мұнары көтін үштіғы әді. Мұна бөйле. Енді Хатидже сен мұна дамбыр керек шиырны сөйле. Гүзел сөйле мұна қызым. Харияға сөйле мұна қызым. Харияға. Дағдан чықты харбаба. Бені ордучылауыны зорнен келді завалыны. Зорнен келді завалы, өле қызым? Я нечіно зорнен келді? Чүнке дедігіміз кебі, чувалы пек ақыр. Я чувалында не бар, Харбабан? Мана бақ? Бақшыш. Бақшышлар балылар әкетірі, оншын. Хатидже, өле қызым? Чувалында әкетірі бақшышлар. Бақшышлары чоқ, оншын ағыр чувалы. Шынде бұй есе назлының бақымыз. Яптығы еші, өле қызым? Қызым, мүлкін сұндан білесі не әбінде? Тікаранжығыда апамы жүк, нен әбіле қар епмай, өле қызым? Сон оны енді бітірерсің, қызым? Енді сен де бізі дам бір кережекі айтшығырын, қызым, көзел сөйле, ашқым. Айтияға дәне-дәне, санке қарчық перване, қанатлары бен бияз, оны бағышлай аяз. Келіп қона әліме, бақып күле үзіме, мен өнәппе қуанам, бақып-бақып суқ ванам.
Maşallah. Şimdi ikisini ablayan yana çıkara Hatice burada. Son siz istiyorsanız dan yaparsın. Bak bu Nazlı'nın ki. Bu Hatice'nin ki. Dan. Onda şimdi son abi senin kardan baban görünmeyecek ama Hatice. Bir kendiniz balacıklar. Bir de o. Sağlık den kalın. Sağlık den kalın. Zile kızım. Bir kuyunuz